He akoranga reo me ngā tikanga Māori hou kua whakarewahia mā ngāi Māori e noho ana ki tāwāhi. Ko Toro Mai te ingoa, he kaupapa hei āwhina i te tangata ki te hanga rerenga kōrero ka whakamahia ia rā, ia rā. E ai ki tēnei pūrongo a Hania Douglas, e hiamo ana ngā Māori e noho ana ki Poipiripi ki te ako i tō rātou reo. Whakarongo! He rauemi hou e rere tūārangi ai te reo Māori. Kia tīmata ki te ruku i ngā kōrero mō te tikanga Māori, te reo Māori. Ehara i te mea ka oti katoa o hiahia ki tō tātou reo, ki ngā tikanga e pā ana ki te reo Māori, engari he tīmatanga. He mea whakarewa te kaupapa o Toro Mai i raro i ngā parirau o Te Kunenga ki Pūrehuroa I runga i te whakaaro kia whai wāhi mai te iwi Māori kei tua o Aotearoa e noho ana ki tō tātou reo kamehameha. Tēnā koe e hoa, ka haere tahi tātou, nē? He kaupapa ako e pā ana ki te ao o te tangata, arā, tana whare, tana haere ki te mahi, tana whakatipu tamariki, te kai, wēnā momo āhuatanga o ia rā. There are so many New Zealanders who live overseas and here in Australia 600,000 and a lot of them are Māori. So this is a way of connecting back to their culture, to their language and it's an easy way and an accessible way. So it's fantastic. Ki te katoa. Kei te taumata tuatahi ngā akoranga o Toro Mai, Me kore noa e tipu te hiakai ki te ako i te reo me ngā tikanga Māori. Heoi anō, i te whakarewanga i Point Piripi, kua roa kē ngā iwi e noho niho roa ana, kua rite ki te hākari. Been living in Australia for 40 years looking for something like this for um, for our whānau and, and particularly our children born here. It's awesome. Just that it's kind of a bit more accessible or like it's sometimes it's hard to stay like motivated by like I've been trying to do the Māori Made Easy book and it's just like hard to stick to it. Yeah, just another another thing we can put into place like, like part of the jigsaw puzzle for us. And learning this will just park and grow me. Just to be able to yeah to get on board the journey of learning te reo mm, and reconnect to something from home. Hei te wiki o te reo Māori i te Mahuru rehu ai a Toro Mai, kia wātea ai ngā iwi i waho mai o Aotearoa ki te toro i te kaupapa nei, ā, ko te aronga nui kia tawhā kore te mātauranga. Hania Douglas, Te Karere.